Lento yokuba famous iyafakana kwi-depression kulabo abafuna ukungena ngoba befuna ukuba famous. Because once yavaleka lento ye-TV, umuntu useyaqala uba ne-stress ukuthi abantu abasangiboni ngale ndlela ade bengibona ngayo. Kanti mina ngingena ku-TV ngoba ngifuna ukuba famous, ngena ngoba uthando lento engiyenzayo. Wena mawungena ku-industry, yini kube yini iphupho lakho? Iphupho lami mangingena kwi-industry was to tell South African stories. Proper South African stories. Into engiyibonile kakhulu eyenzakalayo ukuthi we adapt. Sesi-adapta American stories, Western. mase siwenza wethu. But kusaney'tori esengingayikhuluma nje, ziningi. In America, into eyenziwe uGeorge Bush bayenza ifilimu. Into eyenziwe ubani, Obama. Obama bazoyenza ifilimu. We had ama-president from Mandela, sesinaye Mandela. Thabo Mbeki, we have all these presidents. Because we need to collect the data. Sikhulume ngalezo y'tori and create.